Koj coj kuv los li no, tsam koj niam tsis nyiam kuv ne. Koj tsis txhob ntshai mas, txawm kuv niam tsis nyiam los twb muaj kuv lawm. Niam, koj nyab los. Koj nyab los lawm, nyab qhov twg na? Niam, nyab no ne. Tub, niam twb hais rau koj lawm na, mus yuav nyab mas yuav tus xaiv cov nyab uas yuag yuag phim phim koj mas. Koj mus yuav tus loj loj rog rog no koj puas ev tag na? Ib tsam muab koj tais tuag lawm yuav cas no? Niag yuag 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 ces niag pom cov khem li koj xwb koj yuav tau nws los? Cas niam hais koj tsis noog kev li as? Niam, yuav cov loj loj no thiaj ua tau peb tej num, thiab thaum yug me nyuam lawm me nyuam thiaj li phav. Tub ua, yuav phav phav li os, niag noob yuag cas tsis yuag xwb mog. Niam, hais tsis hais los kuv twb coj los txog tsev lawm ces kuv yeej yuav yuav nws xwb. Tub no mas kuv twb hais tias mus nrhiav nyab nrhiav cov yuag yuag ib yam nws thiab nws thiaj ev tau. Yuav noob yuag yuag xwb thiaj li noj tsis loj, noj me me xwb, pob tw tej pluas tej txom nyem tsis muaj mov noj los cas. Tshaj. Tsov tom nyab no, cas phua tawv tag kis no, zoo li tseem phua tsis tau tau li ne. Xyov nws ua nws dab tsi ntshe twb tsis phua li kaj. Nyab, koj phua tawm no phua ib tag kis no, koj twb phua tsis tau tau ib tug ko li los? Es koj ua dab tsi ib tag kis no xwb na? Niam, twb yog hais tias cov taws no tsis tau qhuas thiab cov taws kuv phua tsis tau xwb os. Phua tsis tau tsis tau li cas? Tub kees ko mas yeej yog tsis txawj ua xwb os. Ua li thaum noj me, noj mas noj loj li loj xwb os, ua mas ua cuag tsis muaj zog li os. Kuv qhia koj ua, ua li ko xwb tav twg mam tau noj na. Ua li no na. Niam, tej ko yog txiv neej li hauj lwm xwb, txhob cem cem nyab cia kuv mam ua. Kav tsij los ua seb, taws no los cas phua taws no phua tsis laib kiag li thiab. Taws no tsis noj ne. Koj txiv, ua zoo saib os. Cas tshaib plab luaj ne, nyuam qhuav noj tshais tag na. Tsawg teev cas no tshaib tshaib plab ua. No xyov yog tsawg teev li lauj. Tub, koj tsis saib seb, tsawg teev cas no tshaib tshaib plab na, nyuam qhuav noj tshais tag sub ua. Koj kuj mus saib mas. Tub, tub, tsoom tub, kav tsij muab tso ntawm koj, kav tsij mus tsuav zaub npua tau pub npua tus mov noj na, cas phua twb tus tag koj yuav phua ib hnub nkaus li na. Ua li mas, ua li os niam. Sim neej no, cas phua twb tag niam kav tawg xwb yuav phua ib hnub nkaus li os. Es kuv sawv no ib hnub no kuv tsis hnov nkees li thiab os. Tsuag. Koj tuaj lawm me ntxhais. Zaum, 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 zaum. Es Paj, Ob hnub no tsis tau saib nej, nej nyob los nej ua dab tsi xwb na? Ntxawm, ob hnub no ces mus ris taws li ris taws, mus ua liaj ua teb tej sab sab, nyuam qhuav tau so hnub no xwb os me ntxhais. Phauj, li es Kaus rau qhov twg lawm no? Nws tsis nyob tsev los? Me ntxhais, koj hais txog niag Kaus no ces koj npau taws xwb, koj tsis paub tias nws tom no na, twb mus yuav poj niam na, yuav tau niag poj niam rog ib rog loj ib loj, noj los loj, tag thaum ua mas ua tsuag tsis tau mov noj tias. Phauj, koj dag kuv xwb kab. Tsis muaj me ntxhais, kuv twb xav hais tias kom hais Kaus tuaj coj koj peb ua nqis tsis hais koj na, tog nco nws txawm sis coj ib niag poj loj li loj los txog ntawd kuv nim pom qab cas li thiab ntag. Koj tsis tuaj li thiab, Kaus ntawd ho mus coj niag nyab ntawd los na. Phauj, ua cas nws yuav poj niam lawm no? Cas es peb tej no ho tsis muaj txoj moo tau los ua koj tus nyab ne yom? Me ntxhais, phauj mas phauj yeej xav tias kom Kaus tuaj yuav koj xwb os, yeej paub paub nej zoo thiab yeej paub paub tias koj ib tug ntxhais zoo nkauj thiab ntxim ntxim hlub heev, nquag nquag heev ces kuv yeej xav kom koj los ua peb nyab xwb os, tab sis mas tso ib ntsais muag xwb ces niag tsov tom Kaus los koj tsis mus coj tau nyab los thiab na. Ab phauj, kuv twb nyiam nyiam nws los ua cas nws tseem ua li ntawd rau kuv thiab? Nws twb hais tias nws yuav tuaj yuav kuv no. Hu, me maiv kab, cov niag tub Kaus no, tsov tom no, kuv twb hais tias kom tuaj yuav koj, yuav cov neeg zoo li koj es thiaj ua tau peb tej hnuv, thiab cov neeg zoo li nej ko thiaj noj tsis loj loj es peb thiaj li muaj mov yug. Xyov thaum twg nws tsis kam tsis mus coj tau niag nyab tub nkeeg nyab rog no los txog ntawd ces kom coj nkag kiag hauv tsev ces phauj tsis pom qab ua li cas li thiab tiag. Phauj xav mas qhov koj xav mas phauj yeej xav kom tau koj xwb. Kav liam mas phauj, ntshe kuv tsis yog tus nws xaiv os. Es tsis muaj dab tsi thiab ces kuv mus tsev lawm na. Ua li mas me ntxhais, ces mus koj tsuas tuaj. Li os phauj. Tsov tom Kaus no na, tsuas muaj nws qhia cai xwb mas thiaj li tag ntag. Kaus, Kaus, tuaj no kuv hais koj seb. Tsuag. Muaj dab tsi na niam? Koj kav tsij los zaum kiag no kuv sim muab koj xyuas na. Kaus, kuv twb hais tias kom koj mus yuav nyab ces koj mus yuav cov li Maiv Kab ntawm no ne. Es kuv twb kom koj mus yuav cov zoo ntawd ces koj mus yuav niag nkauj rog no los ua dab tsi na? Nws twb nyiam nyiam koj, twb xav yuav koj na. Ua cas koj tsis kam mus yuav nws li? Niam, txhob hais li ko, tsam nyab no nyab tu siab os. Tu siab tu siab li cas? Thov kom tu siab thiaj txawj paub tu siab thiab los. Tsob tom nyab yus cem npaum twg yeej tsis txawj tu siab li na. Qhov zoo tshaj ces koj tsis muab nws nrauj kiag mus, mus yuav Maiv Kab los xwb tub. Niam, tej lus ntawm ko tsis zoo hais na. Yus twb coj lawv neeg los ua yus neeg lawm. Yog hais tias koj hu kuv tuaj es hais li ko xwb ces tsis tas hais li os. Tog kuv hais koj tso mas ua. Es koj txawm sis los ua koj tus poj niam lawm los? Os, yog los mas, es koj tuaj los? Saib koj zoo li ko xwb es ua cas Kaus ho nyiam ne? Es kuv ua cas no? Saib koj es rog li rog, koj ho tsog li tsog. Tsis thiab ne. Twb tsis zoo nkauj dab tuag cuag koj, ua cas niag Kaus ntawd ho nyiam thiab ne? Tsis ua koj los thiab, tsis yuav kuv no. Es Tus niam hluas, koj yog leej twg cas koj thiaj li hais li ko rau kuv no? Leej twg yog koj tus niam hluas na? Kuv ces txawm yog tus uas yav tom ntej no yuav los nyob koj qhov chaw ua koj tus poj niam. Kuv Maiv Kab. Phaj, Maiv Kab, koj tuaj los? Es Phaj, tus ntawd txawm yog koj tus poj niam los? Hais tsis tus no mas, pom tus niam no loj loj tab sis thaum ua mas ua cuag tsis tau mov noj li as. Koj tuaj cas koj tsis los nram tsev na? Es twb yog kuv tseem nrog nws tham xwb. Niam zoo ntawd ces tsis yuav nrog tham yuav nrog hais lus me ntxhais, tsis mus nram tsev xwb. Li mas. Ntxhais, tav su thiab los mus nram tsev mus ua su na. Tsuag na, los tam sim no. Ua li niam. Ub Phaj, koj niam nyob ntawd koj tsis nyiam no, zoo li ntawd ne yom? Niam zoo ntawd koj li tib tag quaj ua ntsej. Os, dab laug, koj tuaj los? Kuv tuaj. Es dab laug, koj tuaj no tuaj hauj lwm dab tsi os? Me muam, twb yog kuv tuaj me ntsis hauj lwm nram hlob ntawd kuv thiaj tuaj xwb os. Es dab laug, koj tuaj lawm, kuv niam thiab kuv txiv nyob li cas lawm xwb os? Dab laug, ib tsam tsis muaj chaw so no ces los so pem peb os. Ua li os. Saum no mas nws yuav mag xwb na. Ua koj tuaj me ntxhais. Phaj, koj pom kuv lub noj puas zoo nkauj na? Zoo nkauj tshaj plaws os. Me ntxhais Maiv Kab no mas ua cas ua dab tsi los zoo nkauj tag li xwb. Ub Phaj, es kuv pom koj niam nyab tham Hmoob os. Dag tiag na? Tiag mas. Es koj pom qhov twg? Es kuv tuaj es kuv pom nyob nrad. Rub tom nrad los mas mag xwb mas. Es koj mus tsev ces koj mus qhia tau yom? Ua li ntawd mas Maiv Kab, ces kuv mam li mus qhia kauv kom muab raug kiag yuav koj yom. Tau kawg mas Phaj. No mas yuav tau. Niam, nyab neb mus dab tsi tas na? Nyab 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 li cas? Koj tsis paub li los? Nyab, koj yeej qhuas qhuas tias zoo zoo no na, twb mus tham hluas nraug deev hluas nraug nram tej na. Hab niam, ua cas koj hais dab tsi li ko na? Koj twb pom lawm los? Kuv tsis pom na, tab sis me ntxhais Maiv Kab twb pom lawm na, nws pom kiag nws lub qhov muag tias nws yeej deev nws yeej tham hluas nraug na. Yog los mas. Maiv Kab, yog tias koj tsis pom tiag no txhob lam hais lauj. Tej lus no nws tsis zoo mloog na. Koj, kuv yeej pom tiag kuv thiaj li hais mas. Koj tsis ntseeg kuv li los? Pog, kuv mus tsev lawm. Ua me ntxhais. Tuaj los niam hluas? Koj tsis paub tias me Maiv Kab twb pom nws thiaj hais li ntawd na, nws ua cas tau koj tsis Niam, koj muaj dab tsi cas niam thiab neb yuav sib cav sib ceg li ko li? Koj tsis muaj ntsej muag los txog ntawm koj thiab los? Koj tsis paub koj qhov txhaum kiag li yom, koj txhob xav tias koj mus kuv tus ua niam no kuv nyob kuv tsis paub no na. Niam, kuv ua cas rau koj cas koj thiaj hais li ko rau kuv no? Koj tsis txhob dag dag, txhob tus tsis paub li ko. Kuv tus ntawm no na kuv laus tab sis mas kuv tsis ruam na. Ntxhais, niam nkawd hais li ntawd, koj mus dab tsi los na? Ua, koj twb yog hais tias tag kis no es kuv xa rab taus mus rau niam ntxawm nkawd na, es kuv los txog nrad es kuv pom peb dab laug, peb dab laug kwv tij na, es nws tuaj hauj lwm nram hlob Txhiaj nkawd na, es kuv los txog nrad es kuv nrog nws hais peb lo lus xwb. Dab laug nrog hais lus hais lus li cas na? Koj txhob xav hais tias koj tus koj dag tau kuv no na, mus phem nkaus xwb mas yeej tsis muaj ib tsi mus zoo li na. Kuv twb pom kiag ntawm kuv lub qhov muag tias hluas nraug tuaj cab kiag koj tes neb mus sib daj sib deev tom tej no na. Niam, tsis yog koj hais tias Maiv Kab pom xwb no los? Koj tseem tias koj pom thiab. Thaum ntawd kuv pom lawm tab sis kuv tsis nco qab qhia koj xwb na. Yog li ces los mus hauv tsev os. Koj, koj tus no koj yuav tsum ntseeg kuv, koj ob tug me nyab koj na, kuv twb pom mus ob peb zaug na, yeej mus tham hluas nraug deev hluas nraug xwb mas koj tsis ntseeg koj sim xauj ntsuav seb me, koj yuav pom xwb ntag. Ua li mas. Ua, luag tej no luag laus tas luag hais tsis ntoo kiag li. Sab lug. Nyab, nqa qhov dej tuaj kuv haus sob, seb ntau npaum no li. Tsuas mas, pab yus tej nqhis dej cas qeeb luaj thiab lauj. Tawm ntoo as. Niam, haus dej. Los. Nyab, ces koj dej yuav kub lawm na, koj los kuv los. Nyab siab phem no koj mas yeej yog koj txhob txwm xwb ntag. Cov mus siab phem tag npaum koj li as. Niam, twb yog tias koj maj maj es kuv nim rhaub tau npau es koj maj maj haus kuv thiaj li nqa no tuaj koj es thiaj kub zog xwb os. Li ntawd los yuav tsum paub muab tso kom tiag zog nqa tuaj li tej laus haus koj. Koj tias tej laus mus ua teb ib hnub los saib saib nqhis dej, nqhis dej tiag no na, tsis paub pab hauv tsev tog li. Nyab no mas tub nkeeg tshaj tsis paub hauj lwm vaj hauv tsev kiag li. Koj, koj sim tawm tuaj seb koj niag nyab seb mus. Tsis ces koj tsis muaj niam ntag os. Nyob siab phem muab tua xwb ntag. Muaj dab tsi no niam, cas neb yuav hais lus nrov luaj xwb? Koj saib koj niag nyab, koj niag nyab nqa dej kub li kub tuaj kuv haus na. Twb yog kuv paub, kuv tsis paub mas ntshe kuv haus mus yog kuv tuag plab hnyuv tswj tas os. Tiag los koj niam? Kaus, twb yog hais tias maj maj es nqa tau kub zog xwb os. Kub zog kub zog li cas na? Kub npaum koj na, cuag nkaus yog li tsis yog nqa rau neeg haus, nqa rau dev haus xwb na. Koj muaj peev xwm koj kuj haus, haus me. Niam, cia kuv mam haus. Koj niam, kub zog thiab tiag ne, cas koj tsis zoo saib a? No muab rau niam haus ces niam kuj cem ces yog xwb mos. Tsis los mus, kuv twb hais pom, tsuas tsis yog nqa rau neeg haus li os. Na, nqa mus hauv tsev. Niam, thov txim thiab os, twb yog hais tias kuv rhaub tau es koj maj maj haus thiab es kuv thiaj nqa tau kub zog lawm xwb. Li ntawd los kuj paub npaj ua ntej pab tias luag mus ua teb ces npaj ua ntej hauv tsev, luag tej los txog ntua ces yeej paub tias nqa dej luag haus pab. Tsuam luaj tsis paub npaj thiab, dej kub luag kub tuag luag yuav cas no. Tsis xav yus luag tej laus no mas hais zoo luaj. Ua cas yog ziab koj luag tej no tsis paub ncaws li, tsuas muab tshuaj yam no yam tom tej dev kwv tom tej tsis tau hnav yog os. Nyab, tuaj khaws koj cov fab pluas mus tsev. Ua cas ziab no tsis paub khaws mus li, poob tas na. Tuaj nyob tsis lawm tej no. Twb yog hais tias ua hauj lwm tiav tas lawm tsis muaj dab tsi ua, lam tuaj nyob si tuaj. Hauj lwm muaj ntau, kav tsij mus ua ib txoj niam ntxawm cev koj. Ua li mas. Niam thiab koj niam, kuv yuav mus ua hauj lwm li ob peb hnub es neb nyob no ces saib xyuas neb tus kheej kom zoo thiab. Yog muaj tej qho ua tsis tau no los tos kuv los peb mam li ua. Ua li mas tub, ces saib xyuas koj tus kheej kom zoo, nco koj li os. Ces mus tsuag los tub. Ces kuv mus. Nyab, no ntshai tej tais diav tais nim no mus, kuv sab ces kuv yuav mus so, ntshai mus tas kav tsij mus teb os. Ua li niam. Mov tag lawm, saib plab loj no. Kav liam mas, niam los tsis pub yus noj mov thiab ces mus ua teb mam li noj nplooj hmab nplooj ntoo tom teb xwb. Poj niam dev ntawm no, kuv niam qhuav mus ob hnub no xwb, tub keeb ntsees hluas nraug no a. Ub, tub koj los los? Cas koj na? Nyab ne. Es, kuv nyuam qhuav txib nyab mus ua teb na. Es ua cas no, ua cas rau koj na? Nyuam qhuav mus ua lwm no txog xwb, saib koj zoo li ntsib tej dab tsi. Koj hais tias nyab mus ua teb no los? Kuv nyuam qhuav txib nyab mus ua teb os. Es ua cas kuv pom nyab nrog ib tug hluas nraug nyob tom kev ntawd na? Puas yog na tub? Pom kiag ntawm kuv ob lub qhov muag no na. Ne, kuv ib txwm hais lawm, koj niag nyab koj niam qhuas qhuas tias zoo zoo os, twb tias mus tham hluas nraug mus deev hluas nraug tom tej teb xwb na. Kuv hais koj thaum ntxov ne koj tsis noog kuv kiag li yom, los no paub los pom. Nyuam qhuav hais koj ne, nyab koj los los? Koj niam, koj niam txaj muag ntawm koj na. Poj niam dev koj mus ntsib hluas nraug tom kev puas yog? Koj txiv, tsis muaj li ntawd. Tsis muaj li cas? Kuv mus hauj lwm sab tag npaum no na, kuv los txog tsim nyog koj nyob hauv tsev npaj zaub npaj mov tos kuv mas ua cas kuv los txog tom kev kuv ho pom koj ntsib ib tug hluas nraug nyob tom kev thiab no, neb ho tseem sib puag thiab. Koj saib kuv ib hais koj na, ib nyab no mas tos tso tsis pum koj mus qhov twg xwb mas nws yeej nyiag kev ntsaws mus tham hluas nraug xwb mas. Koj txib txim txiaj kiag li, koj li no peb poob koob poob npe na, nyab na. Puas yog tias kuv mus ua hauj lwm tau ob peb hnub no hnub twg hnub twg koj twb mus ntsib hluas nraug li ko li na? Txiv, twb yog hais tias koj mus hauj lwm lawm, Kuv nyob tsev, niam tsis hlub kuv, niam tsis pub mov pub zaub rau kuv noj. Mus ua teb los niam tsis pub kuv ntim su mus. Nyab os, kuv tsis tau ua li ko na. Koj muaj peev xwm mus tham hluas nraug mus deev hluas nraug tam sim no koj tsis lees koj tseem kiav tias tim kuv thiab no puas yog? Kuv tus ntawm no ua neej zoo tas no na, kuv tsis tau ua phem li koj hais na. Pub zaub pub mov koj noj tib si na. Koj niag ko noj ntau ua cuag tsis tau mov noj li os. Koj ua ntsuas nag heev na nyab na, kuv tsis tau ua li ko na. Ntxhais, kuv yeej pom koj tham hluas nraug nram kuv lub qhov muag na, kuv los txog tom kev kuv twb pom lawm na. Ces koj tseem liam cem niam thiab. Yog tias muaj thiab tsis muaj ces koj kav tsij hais meej meej los xwb mas. Koj txiv, yeej tsis muaj li ntawd li os. Tub, niam nyab zoo li no ces kav tsij muab nrauj xwb os. Nyob tsev los yeej tsis hlub koj na. Twb tsis nyiam koj, twb tsis hlub koj, yeej mus tham hluas nraug tom tej, deev hluas nraug tom tej xwb na. Twb tsis los pab ua tu lub vaj lub tsev no nrhiav noj nrhiav haus li na. Es zoo li no xwb koj tsis xav yuav thiab los kav tsij muab nrauj xwb os. Ntxhais, kuv twb hlub koj tag npaum no, kuv yuav koj los tas li no, txawm tias kuv niam nws tsis nyiam koj los kuv yeej hlub koj. Kuv ua txhua yam no yog ua tsham rau koj xwb. Yog tias koj saib kuv txoj kev hlub tsis muaj nuj nqis, koj yuav mus qhov twg los tsis mus, kuv tsis quav ntsej lawm. Koj, kuv yog koj poj niam, koj tseem tsis ntseeg kuv thiab los? Yuav ntseeg tau li cas na? Kuv yeej pom kiag ntawm kuv ob lub qhov muag na. Yog lawm mas mas, tsis yog ib zaug xwb na, Maiv Kab twb pom, kuv los twb pom na. Yog ib zaug xwb mas tsis hais os, ntau zaug lawm koj tseem cav thiab los? Zoo li ko ces kav tsij mus, txhob nyob ntawm peb tej tsev no lawm. Niam, twb yog tim koj, kuv nrog koj nyob koj tsis hlub kuv, koj tsis pub zaub pub mov rau kuv noj, kuv mus tom teb los koj twb tsis pub kuv ntim su. Kuv lawv txog ib tog kev tshaib kuv plab es kuv thiaj li ntog tod xwb. Tub zoo es muaj txiv ntxawm tuaj pab kuv, yog tsis li ntawd ces ntshe kuv twb los tsis txog no lawm. Koj, koj ntseeg kuv thiab mas, tus ntawd yog peb txiv ntxawm, nws muab dej rau kuv haus xwb na. Tsuav, teeb meem me li no xwb tsis txhob muab loj loj. Koj, koj muaj kev nyuaj siab los? Maiv Kab, koj tuaj los? Muaj kev nyuaj siab me ntsis xwb tsis ua cas. Muaj dab tsi ces tham qhia peb mas los. Teeb meem hauv vaj hauv tsev xwb, yog rau nej, txaj muag nej thiab. Koj, tsis ua cas li los mas, tham rau kuv es koj thiaj li tsis nyuaj nyuaj siab lawm. Koj, los puas yog hais tias koj tus poj niam neb sib ceg na? Cas koj ho paub mas? Kuv yeej pom nws tham hluas nraug ntau heev. Kuv twb hais koj, koj tsis ntseeg kuv li. Cov poj niam ntawd ces yeej kav sib ntes li os. Thaum wb nyuam qhuav sib paub, kuv xav tias nws yuav yog ib tug poj niam zoo no, yuav nws los tab cuab tab yig, tab sis Koj, yog hais tias koj tuaj yuav kuv ces koj lub neej twb tsis zoo li no lawm. Maiv Kab, tsis phim nej lawm os. Ua cas ho tsis phim mas? Koj nyuam qhuav yuav ib tug poj niam xwb ne. Koj tsis xu siab rau kuv los? Koj, kuv txoj kev hlub nws yeej yog tiag, tsis yog hais tias koj laus lawm ces kuv tsis nyiam koj na. Ua cas thaum ntawd kuv tsis muaj qhov muag li, tseem plam koj lawm thiab? Koj, yeej tsis tau lig li los mas. Tiag los? Koj, koj nrog kuv thiab wb mus nram niam ntxawm ko saib kuv tus me nyuam li cas los. Tsis mus mus li os, xyov tej me nyuam ko puas yog kuv tej thiab. Koj, txhob hais li ko mas, tsam me nyuam tu siab os. Tsis yog mog. Tej niag nyab dab tsi thaum twg los pom nrog luag nrog tas li xwb es xyov puas yog nws tub Kaus li os. Koj mus koj xwb mas kuv tsis xyeej os. Nrog kuv mus mas. Koj mus koj xwb na, koj tsis hnov kuv hais los? Poj niam dab tsi cas tsis mloog lus? Wb ob niag mus mas. Koj mus koj xwb mos, tsis paub tias kuv tsis xyeej no cas. Yog tias koj tsis xyeej no ces kuv mam mus. Nkauj, niam hlob, nej nyob tsev xwb los? Maiv Kab, koj tuaj los? Tuaj. Los tsev, los tsev. Peb ua ib yim neej muaj ob lub niag tog xwb ces na, muab lub no rau tub neb nyob, neb nyob no es kuv mam li mus tsev. Kuv sawv xwb tau lawm mas. Tsis ua cas me ntxhais, kav tsij nyob, kav tsij nyob ko. Niam hluas Maiv Kab, koj tuaj los? Kuv tsis tuaj, kuv xav hais tias ntshe tej zaum kuv yuav yog tus nyab nyob hauv lub tsev no lawm. Koj twb los los li ces mus hauv tsev mus pab niam ua hauj lwm os. Xyov puas tau laib li. Nyab, noj mov. Niam, ua tsaug na. Tshuav me nyuam xwb kuv tsis muaj me nyuam tshwm li cas yom. Mob kuv lub plab luaj li. Nkauj. Ua cas no koj niam? Koj niam, ua cas na? Ua cas na? Koj txiv, cas mob kuv lub plab. Koj noj tsis tsis haum pob? Tsis paub li. Niam, niam, tso zog los tom no saib nyab ua cas lawm. Mob mob nyab lub plab no. Yuav ua cas na, nyab yug me nyuam xwb kaj. Tsis paub, tab sis nyab tias nyab mob mob plab no, koj puas paub tshuaj li cas? Tsis paub a, kuv yuav paub yog mob dab tsi. Ntshe me nyuam phov xwb kaj. Niam, tsis yog. Yuav cas? Koj niam, koj niam. Yog muab koj no kuv yuav cas paub. Ntshe tsis yog yug me nyuam thiab no ntshe noj tau tshuaj txhaum kaj. Koj niam. Niam, twb yog hais tias pem tag ntawd kuv noj tag zaub ntawd tag, kuv cia zoo li no lawm. Niam, pem tag koj ua zaub rau nyab noj, koj ua li cas na? Ua cas nyab noj tas, nyab ho mob plab no thiab no? Yog ua ces kuv tsis ua li, ib txwm ua noj xwb mog, kuv nyiam ua cas na. Mob plab li ko los kuv nyiam paub paub thiab. Koj txiv, koj txiv, hais tias me nyuam, koj txiv, koj niam, koj niam, ua no yuav cas no? Mob heev thiab. Mob, koj txiv, tus me nyuam no yeej yog koj tus tiag tiag. Kuv yeej tsis mus tham hluas nraug li niam lawv hais kiag li. Tus no yog koj tus tiag tiag. Koj niam, tsis hais li no ntau lawm, tsam kuv coj koj mus tim tsev kho mob, mus kho, koj saib puas zoo li cas. Koj txiv, tsis tau. Koj niam, koj niam, koj niam, koj niam, sawv, sawv los na, koj niam, sawv. Tub, niam, nyab tsis hnov. Ua tub, ua cas ho zoo li no? Niam, sawv. Nyab, nyab, ua cas koj na? Sawv los nyab. Niam yuav ua cas mas? Ces koj saib nyab ko es kuv mus hu cov txiv hlob txiv ntxawm nkawd tuaj saib yog ua li cas os. Saib nyab nram ko na. Koj niam. Hnub koj muab kuv es koj hais tias ntaus me nyuam xwb no, no nyab tsis hnov los. Koj ntaus me nyuam xwb tiag mas, ntshe kuv muab ntaus pob. Kuv muab hav ntaus thiab os. Koj no yuav cas mas. Nyab tuag no yuav cas no, txhaum loj heev li. Koj tsis qhia kuv ne, koj kuj tias kuv muab tsawg zoo li koj. Es kuv xav tias koj paub thiab no. Tub, nyab tsis ua cas os. Wb yeej sib tham los ntev, kuv yeej paub nws zoo, nws yeej tsis muaj li neb hais. Tus siab phem thiab tham hluas nraug txawm neb ntag.